Takut ya. Takut sama kucing. Cuma safety. Bram, gimana ketawanya, Bram? Wah. Ba. Ba. Kucingnya mau ke perang, lihat. Pelan-pelan, pelan-pelan. Tuh kucingnya tuh. Tuh kucingnya. Ada gak kucingnya? Aduh, nyari semut. Mana semutnya? Ada semut ya? Ada gak? Semutnya ada nggak? Mana? Ada semutnya ya? Oh, itu semutnya. Ih, tak kena semut. Ada dapat semutnya. Nggak boleh bunganya ya. Nih, kucingnya, Bang. Kelola ke papa. Takut ya? Takut ya? Takut. Oh, udah ada ke masjid yuk, ke masjid dulu. Ke rumah. Sini sini, lewat sini aja. Mau lewat belakang? Wah, nyala. Kucingnya ada? Ayo pulang yuk. Azan yuk. Ayo pulang, pulang Adan. Denger gak azan? Yuk. Masuk rumah. Ayo. Kok duduk? Itu Pak Haji. Tuh.